Shalom. Huriani Tuhata, Sude Parhalado, HKBP Kebayoran Baru, Pasahaton, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Andorang sotapuka parminggota jumolo mamartang yang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapuka ma parminggota tapuji ma debata marende mahita sian buku ende nomor 188 ayat sada rodi ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop tu debata maho, alesandok tanoon. Endehon hamuma hamuliaon ni goarna marmulia, bahen hamu puji-pujianna. Dok hamu madok debata, tung nasok kaldo akka pambehainanmu. Binaheni hina timbul ni gogom ikon marsobat tuho akka musum. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata, surumaton di parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheo ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsiaw nami, marhite-hite pakirimon na mangulu, asa toktong huhingot hami, na hehe dohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naong hehe sian namatei. Amen. Undul mahamu. Maride mahita sian buku ende nomor 557 ayat sada dohot 2.
ngangihon hamuma patik dedebata, ima sian Hesekiel 34 ayat 12. Songon pangalului ni parmahan di penguana, di ari ujuni tonga-tonga di biru-biruna akana mappar iibana. Suak songoni au mangalului biru-biruku sogot. Jala paluakku nasida sian saluhut inganan paserahan nasidai. Uju di ari ombun dohot haholoman maripot tipot. Ima sahatna. Atong rapanggido gogo mahita tu debata laho mangolahon patikna. Hale Tuhan debata saya pargugui mahami mangolahon. Marende mahita sian buku ende nomor 420 sada ayat sada dohot 2. Tatopoti madosata tu Tuhan debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na dimodo gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami, halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya asi maroham dihami, akka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami, hasesaan di dosa nami i. Lehon matu hami tondim nambadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami, mahal porseaon laho manggotapon, nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan nambadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabege mahata baga-baga taringo tu hasasani dosata. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangodiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigo rohai. Jala ibana do bardengganan taringo tu dosata, alai dadaholan taringo tu dosata, dohot do taringo tu dosa ni saluhut portibion.
Hasangapon madi debata madi ginjang. Amin. Marede mahita sian buku ende nomor 475 ayat 1 dohot 2. Hata ni debata turpok epistel di minggota sadarion iman atas surat di Psalmen 20 tolu ayat 1 rodi ayat onom. Tajahama marsikap sorik. Jahobado si parmahan au dang tagaumon hurangan au. Di patongon doau ujapalan akan alomak, di togu-togu doau di lambung ai hasenangan. Di pasabam doro hakku, di togo doau di dalan hati goran, alani goarnai. Ai dangpe mardalan au di lura di ngoman di hamatean, dang buhabiari parmaraan. Ai hodo mandungani au, kotmu dohot batahim mangnapoli au. Hodo manutup meja di jolokku maradopon akka musuku, dimiahi hodo uluku, suksuk do panginomakku. Tongon tahe dengan basa dohot asini roha, mangihut-ihut au saliling au mangudu. Jalagu mulak au masuhakku ma bagas ni Jahoba saliling-liling. Ido sahatna, martua donatu mangihon hatani debata, jalana upayopsa. Amin. Marede mahita sian buku ende nomor 750 sia ayat 1 dohot 2. Aku
Saha tindakon maha porseotai, songon nahina tindakon didongata saporseon di sandok portibion. Rap mahita mandok. Au porsea di debat. Raja Huba, Ido ama parpupurna seterusan, Natu mupalagi dohotan. Au porsea Yesus Kristus, anak di debat Raja Huba yang sasadai, Imana timuran Maria, agar galian siap kau berbahagia. Andorra sopulan, Ido tohata, Natu mau nabetnit, di panggungan selapis, nama tetap kacau dari banyak di hawa besar. Natu aturan waturu bintang, namun namuru di hari paturuhon, nama naik di suku, lalu dulu di siamu di batari jua, nama naik parbuhu seterusan, di sima di mana akan membuat sesuatu atau menghubungi nama Au porsea untuk di perbadia, jalan rusa budaya Nadia, budaya kota milik Kristen akan abadia, dohot di asisani rusa, dohot di hartai mando, ulak mengurus sokot daging anak mau mate, dohot di angguan dan surah-surah. Amin. Undul mahamu. Puji-pujian sian seksi paropuan.
Tabege matikting di huriata di bagasan mingguon. Tikting di huriata Minggu 21 April 2024. Parjolo, Guarni Minggu Sadarion, Ima, Minggu Jubilate, Lapatana, Marolop-olop tu debatama, Ale sandok tanoon, do topik, Yesus do parmahan nadenggan. Paduahon, tikting naing marbagas, sada, tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu parbagason, ma, Edgar Hubert Deardo Purba SH, Jalan Cengkareng Indah, Blok AB, nomor 14, Jakarta Barat, Huria GKPS Cengkareng Resort Cengkareng. Anakni Amata, Situa Damli Rowelcis Purba SHMH, Tubuni Inata Monika Romatua Boru Hutahayan SH, Dohot Orowana Teresa Gerda Lumbantobing SH, alamat Komplek Puri Citra Kencana, Blok A Sada, Rempoa, Tangerang Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Boruni Amata Situa Insinyur Martogi P. Lumbantobing MM. Tubuni Inata Dr. Randa Tiurmaida Boru Tampu Bolon. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 27 April 2024 maringanan di GKPS Cengkareng Resort Cengkareng masuk pukul 8.30 WIB. 2. Tikting Parjolo. Naing manjalo pasu-pasu di Parbagason ma Geraldo Benjamin Manik STMT, alamat Jalan Bangun Jaya Blok B nomor 10 Duren Sawit, Huria HKBP Duren Sawit Resort Duren Sawit. Anakni Amata Insinyur Indra Christian Manik, Tubuni Inata Insinyur Febrina Ernawati Boru Sitorus. Dohot Orowana Naudita Yulia Olivia Sihite SHMH, alamat BSD di Latinos de Rio, Blok B Sada, 15 Tangerang Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Boruni Amata Situa Dr. Insinyur Mombang Sihite MM DCP. Tubuni Inata Herlina Lindawati Boru Marpaung. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 4 Mei 2024 maringanan di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran masuk pukul 8 WIB. Saya dipasu-pasu tuhatama Saka Perbagason ni Serasida. Patoluhon ruas namonding.
Nah di hari Selasa tanggal 10 April 2024 nasalpu nunga marujung ngolu inang tiurlan meri hutapea boru samusir umur 57 tahun. Alamat Jalan Tembakau Raya nomor 27 Kalibata Pasar Minggu Jakarta Selatan sektor Marsada. Nunga tu udean nadi hari Jumat tanggal 10 April 2024 di San Diego Hills. Tatang yakon ma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. Popaton, acara pangapulion. Hari Senin tanggal 22 April 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do pangapulion tu keluarga amang sanggam hutapea siala naung parjolo moding inang tiurlan meri boru samosir nahinan sektor Marsada. Maringanan di Jalan Tembakau Raya nomor 27 Kalibata Pasar Minggu Jakarta Selatan. Nani uluhon ni pandita liston butar-butar. Pinabotohon tu sude ruas dohot paralado asa mandohoti ulaoni. Palimahon partangyangan sektor. Sada. Hari Senin tanggal 22 April 2024 pukul 10 walu tolu puluh WIB di Patupa Huriata do partangyangan sektor Godung nani hasuhuton ni keluarga Dr. Titus Simorangkir inang Dr. Gigi Rosalinda Bulurambe maringanan di Serbaguna A. Nani uluhon ni Pandita Luhut Simbolon. 2. Hari Selasa tanggal 23 April 2024 pukul 10 WIB di Patupa do Huriata do partangyangan sektor Sauduran. Nani hasuhuton ni keluarga inang Minca Lumbantoruan boru sitompul dohot keluarga. Maringanan di Serbaguna B. Nani uluhon ni Pandita liston butar-butar. Tolu. Hari Rabu tanggal 24 April 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do partangyangan sektor Sion. Nani hasuhuton ni keluarga inang Betsy Tambunan boru situmayang. Maringanan di Serbaguna A. Nani uluhon ni Pandita Ferdinand Huta Barat. Paunopon, kebaktian Padang Sekolah Minggu. Sadarion, Minggu tanggal 21 April 2024 di Patupa do kebaktian Padang Sekolah Minggu maringanan di Taman Wisata Godong Ijo, Jalan Raya Cinangka Raya, kilometer 10, nomor 60, Serua, Kecamatan Bojongsari, Kota Depok. Nani uluhon ni Pandita liston butar-butar. Papituhon, pertemuan paralado pensiun. Hari Minggu tanggal 28 April 2024 pukul 10 sada sahatu pukul 10 tolu WIB di Patupa do pertemuan dohot PA Parhalado pensiun Huria HKBP Kebayoran Baru. Maringanan di bagas ni keluarga Situa LO Siahan H. Boru Marpaung. Alamat Komplek Villa Delima Asada Karangtengah Raya Lebak Bulus. Nani uluhon ni Pandita Luhut Simbolon. Pawaluhon Rapat Resort Kebayoran. Hari Jumat tanggal 26 April 2024 pukul 10.05 WIB di Patupa do Rapot Resort Kebayoran HKBP Kebayoran Baru, HKBP Kebayoran Gandaria, dohot HKBP Tridharma, maringanan di Ruang Serbaguna B, HKBP Kebayoran Baru. Pasiahon, Pasca Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 22 April 2024 pukul 8.30 sahatu pukul sia 20 WIB di Patupa do Pasca Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Sopo Mapikir. Nah di dohotan ni sude pangula nagok tiki dohot keluarga. Pasapuluhon, selamat ulang tahun Hari Hatu Tubu, dohot ulang tahun Hari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata Pasahaton, selamat ulang tahun Hari Hatu Tubu, dohot selamat ulang tahun Hari Parbagason tusude ruas ni Huria na Tubu Manang Marbagas di tanggal 21 sahatu tanggal 27 April. Saya hatama nama masu-masu. Molotung adong ruas ni Huriata na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahuni
di Paboa ma tuganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Aka tikting naso ni jahahon hobbar tu tiktik setak sadarion denggan mata jaha. Songonima sahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion, taingot bema manang yakoni tu jolo ni tuhata. Marinde Mahita Sian Buku Ende nomor 502 Huhut Papungu Pelean Sada A Dohot Sada B.
Dameni debatan na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madita salutna. Hatani debata dihita di minggu namargoar minggu jubilate nienet sian buku Evangelium Yohanes bidu 10 mamuka maisian ayat 10 sada satro di ayat 10 walu di dok songonon. Parmahana denggan doau. Ulangi salinai parmahana denggan do anggo au. Diseahon parmahana denggan ido hosana. Ngopkop aka biru-biruna. Alai anggo nani upaan naso parmahan situtu naso napuna biru-birui. Di dape roba biak ditadikod do biru-birui lahoma porus. Gabe disoro babiat ima biru-birui jala di paserakon. Ai si pangan gaji do ibana naso sumarihon aka biru-birui. Audo parmahan adenggan. Utanda do aka nadiau jala ditanda nasida do au. Songon amai namananda au jala au mananda amai. Jala huseahod do hosaku umopkop biru-birui. Adong dope aka biru-biruku na asing na sosian baraon. Ikon dohot do akai togi honokku. Tangi honon nasida do suaraku dungi gabe sada pumuan mai jala sada ma parmahan. Alaniod do ubahen dihahulongi amai au ala huleon hosaku asa jalokui muse. Dang adong na membuati sian au sian lomoku doi ulehon. Na marhuaso doau mangalehon na marhuaso doau mancalo muse. Ima patik na hujalo sian damang. Ido sahatna. Jala nagabe topik manang tema di mingguta sadarion paingoton hita jala toktong asata tiop hapor siota taringot Yesus do parmahan na denggan. Hurian itu hata amanami inanami do tamua kadongan na hinahulongan di bagasan Kristus na kening pajupang dot amang padita simbolon masih jalangan au dang didok selamat hari Minggu shalom haletor didok na selamat hari Kartini nina. Padahal ngasang lupa. Jala molo taingot ari Kartini ya tentu ingot mahita salak ina manang gambaran ina ibu-ibu nama biasanya pakai lengkap dengan kebaya dot marsanggul teh. Alai hubereng inata dison olan otik nama marsanggul teh. Ido dah ngamodern hita. Molo marsanggul ya dina roha holatu pesta mate. Molo mar kebaktian dak pola marsanggul hita hadang mar pesta hita dison kan. Ido dah. Molo pesta hujuk, martupol, partupolo dot aka na asing baru peita marsanggul ate. Songoni nama akainata akainan ya marsanggul hita holatu pesta nama. Molo mar minggu dak pola hita marsanggul. Hita mah manibahangi. Jala minggu jubilate lapatamna marulup-ulup tu Jahoba ma alisa dok tanoon. Marulup-ulup sa sitongna dijodoh hita sa tokto marulup-ulup. Ya mungkin adong dope sautik adomuan mah marulup-ulup di hari Kartini lumobi ma tu akamata teh. Marulup-ulup ma rohata teh mamereng akainata lambagak lam uli di hari Kartinion. Ber kamu ma parwahon kamu mai. Alai narubikot siani marol olop dang alani penampilan akainata nasongoni bagakna. Justru dijodoh hita marolop olop asa takas tahapor siai asa takas tatiop bahwa Yesus do parmahan nadenggan di hita. Dan na asing manang isepe termasuk au sadiri. Dan barani au manduk au do parmahan nadenggan. Holan Yesus nama
Jadi mangasahon pangatusion si songoni nama. Ya tentu asata kasita marlop olo. Alain nak keningan adong sadaen dia teh. Marulop olo tondiki. Itu kan? Ya. Penasaran nau mangendehonon ekspresi bohini akan namarende aka inatan akan ingan sian joloon ubereng tak hira marulop pateh. Natain dehon marulop alai. Boha marulop kening dahi berkerut. Cemberut. Adong si pikiran inang. Godang doaka masalah di Jabu. Saya kira mau mangindihon marul olop nak keningan. Padahal endena tabodo, apalagi nak keningan anak kota mengiringi musedot apa tagadingnya. Coba ta indihon mah uberek mah salion marul olop. Pakai tagadingnya ya. Coba kita lihat ekspresikan songon dia dosa sitong nahita marul olop, apalagi di dokison dung jupang Yesus Tuhaki. Tentu betul-betul terekspresi lah. Marolop olop tondiki. Ido. Ayo kita nyanyikan. Ayo diurupi para song leader. Holan saayat. Asa ekspresi marolop olop di pagi yang cerah ini tarida. Sian bohita ganup. Ya. Nomor pitu endeta, nomor pitu. Bisa ditampilkan di layar? Buku ende nomor 435. Oke, nggak bisa juga nggak pakai musik, coba nggak pakai musik, pakai tagading aja ya. Oke, kita mainkan pakai tagading. Sada dua ya, mainkan dulu. Masuk. Tondiki ainang dito bus Yesusi ya anu sude bege mai sailas roha kumandoki. Oke sonani tiki dung jupang Yesus Tuhaki tondi nama ngajari au tarbain marlas ni rohaau sonani tiki dung jupang Yesus Tuhaki. Terima kasih, luar biasa. Kan warnanya kan beda. Iyalah, betul-betul marolop-olop. Apalagi tarbarita di son marite turpuk tahun takas taboto Yesus do HP parmahan nadenggan dihita. Ay di dok ibana do takas di ayat 10 sada parmahan nadenggan do angguau. Buasa di dok ibana songoni. Ala memang godang do aka parmahan naso tutu. Aka parmahan si ida gaji. Di dok dison aka parmahan nani upaan. Para singanna dapotita nama molo parmahan nani upaan. Ya tentu holan mamikiri tu dirina sadiri do. Dan paduli dohot aka dorbiana. Parmahan nani upaan molo pajupang dot babiat dot aka tantangan. Dot aka persoalan ditadikon dui. Hai. Daripada beresiko, ngapain juga? Bagus, kabur aja. Tinggalkan itu semua. Repot. Ido parmahan nyupaan. Gak ada tanggung jawabnya. Tega sekali membiarkan ya dorbia biru-biruna marserak songoni.
alai dang songoni Tuhatta Yesus. Pola di dok dison nasumeahon hosana asa malua biru-biruna. Ido perjuangan parmahan nadenggan. Dada holan sekedar tanggung jawab, tetapi sense of belonging yang luar biasa terhadap biru-biruna. Marasing situ tudo. Lumobi ma molo takas taboto konteks manang latar belakang ni turpuk tahun nasi nurat ni Apostel Yohanes di sekitar tahun 10 ngagodang aka parmahan naniupaan di tongah-tongah ni huria ro pasaton aka barita na memang mambai las roha alai masa pe aka masa akan masa lumobi masian pamarita Rom ujui ya ima cari ya selamat masing-masing. Siapa yang mau diadu dengan singa mati konyol namanya, gak bertanggung jawab. Ido aka parpodah liduon manang apostel pargap-gap teganai nasida dung dijalo aka natonggi aka nadenggan sian aka biru-biruna alai mengadopi aka masalah tori tadikon kabur dang songoni parmahan nadenggan lumubima Tuhatta sadiri marasing situ tu siang aka ya hapor sihaon nadong di tengah-tengah tas sadarion ditikit tanah parpudi godang do aka si sobaon aka hapor sihaon tawaran sian dunia ini bahkan adong namandok dang tutu Yesus si Tuhan berarti menyangkal Yesus sebagai Tuhan, sebagai parmahan nadenggan. Ondo unok di turpuk tahun, ipola ni jamitata. Asa takas tatiop hapor siau tahi manang songon dia pe nani alaman, nani adopan. Yesus ido parmahan diau. Sarupa dohot panindangnya ni si Daud di pesanan 20 ayat 1 ayat on keningan kan ibana do Jehovah do parmahan diau lapatanna molo takas tahapor siai tatiop Yesus ido parmahan diau dang nahurangan au ai di parade Tuhatta do diau akan adenggan. Molo takas tatiop tahapor siai Yesus ido parmahan diau dang adong biar diau dang mabiar au nang pe mardala nau di rura ni linggoman ni hamatea ai didongani parmahan nadenggan itu au molo takas tatiop tahapor siai Yesus ido parmahan nadenggan ikon tahargai dawah pengorbanannya di kayu salib harga situ tului tumimbakon aka artana adong di portibio ima nabui gabe o jahat dihita lau marolop ulup lo marlas iroha dumobi ma takas taboto kan ise doao ise do hita sasitongna dang biru-biru na burju do hita kan biru-biru na nakal na olo manimpil sian dalan ni parmahan ni somalna di timur tengah parmahan itu dijolo dang dipudi dang songon ende saya ini si gembala sapi. Bila hari sudah petang, sapi pulang ke kandang. Saya turut dari belakang. Dari belakang.
Tapi parmahan di Timur Tengah, di Palestina dijolo. Sudah biru-biruna ikon mengikuti jejak langkah parmahan itu. Ima namambaen akadorbia biru-biru naon bebas. Dang dibereng parmahan niau. Gabe membuat dalana sendiri. Ya gabe lilu nama. Alinang pesongoni parmahan nadenggan ditinggal hodo nasia pusia biru-biruna. Holan sadape mago tor dilului. Hido parmahan nadenggan. Mulai tema tutu hatta. Hola tuhata nah. Hola tuhata mah. Nabui natakas marpangalao si songoni. Marulop-ulop mah. Marulop-ulop di hata Latin jubilate mangasaon pesaman onong pulonom ayat sadana keningan jubilate deo itu marulop-ulop tu Jehovah tu dewata. Marulop-ulop dalam arti bukan sekedar senyum-senyum saja, bukan sekedar bersuka cita bergembira, bukan. Memang ada unsur itu, tapi lebih daripada itu marulop-ulop. Wah, itu gembiranya sampai melompat-lompat berteriak. Mungkin Boido Tapatudo songon penonton di stadion, begitu gol langsung marulop-ulop nasida gol, ole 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 ole. Nah begitu marulop-ulop songon akaparangan namonang di parporangan mulak tuhuta marulop-ulop nasida nunga monang hita marulop-ulop ima ekspresi ngoluta begitu luar biasa. Ido alana ya dongaku makata itu au. Hebat ya orang Kristen, apalagi orang Kristen Batak. Kenapa? Hidupnya penuh dengan kegembiraan. Loh, siapa bilang? Iya, buktinya apa? Loh, lagi senang bernyanyi, ya kan? Ulang tahun bernyanyi. Wah, nyanyi terus. Meninggal pun orang nyanyi juga. Dalam sedih pun nyanyi juga, seperti nggak ada hari tanpa nyanyian. Suka duka tetap bernyanyi. Bukan berarti ya senang terus. Saya bilang memang hobinya nyanyi. Begitu. Tapi ya puji Tuhan kalau memang seperti itu pengertian kau tentang kami. Memang gak ada alasan bagi kami untuk lama-lama bersusah hati, untuk lama-lama berduka cita. Holan satu kido dihami tor ro nama silas di roha alaniaha ya ima ngolu namion nunga ditobus Yesus jala diparmahani ibana jala denggando salutna tupado baenon dangadong nabui mambayan hami marsak. Gabisiani, wah kalau gitu aku mau juga belajarlah bagaimana hidup menjadi orang Kristen. Dia orang Cina, tapi akhirnya bukan jadi HKBP, dia masuk ke Katolik dari Buddhis. Nah, pelayanan kita bukan cuma ya teman-teman kita bukan cuma Islam kan. Ada juga yang Buddha dan juga Hindu. Ahima. Terharu dia, terpengaruh. Betapa luar biasanya kehidupan orang Kristen. Alanido inang, amang. Daripada nguruk-nguruk kita, yalah. Daripada marungut-ungut kita, marlop-olop mah. Marlas ni roha mahamu jubilate deo marjubilate mahamu mobima dung taka supatoran na keningan taringo tu ojahan ni jubilate manang olop-olop tanah keningan marlop-olop ima Yesus do parmahan diao. Amin.
martang yang maita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan. Amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siopkop kami. Mandok muliate matoktong kami ale Tuhan. Alataka sujalo kami. Sudedeng gan di basam dot asini roham. Lumubi mai marhite-hite hatam na badiahi na paingoton kami. Asa toktong kami marlas ni roha. Dung takasu boto kami, dung takasu haporsi kami. Hodo tutu parmahan na denggan di kami. Asa unang adong sian tonga-tonga nami, namanimbil sian dalan nami. Nunga ditutuhon ho, asa boy mangalakka kami, hobartu lakamuna di jolo. Asa unang gabe lilu dalan nami. Pargogoi mahami. Ala takas kuboto kami, dang apala murai mangulahoni. Justru ala nido mangasaon hodo kami, jala margogo kami ala niho mangulahoni. Pasikop mahatami ali Tuhan, bain mai gabe ojahan di ulu nami. Nang di tonga-tonga ni rumah tangga nami be, asa toktong tarida, las ni rohanami, marol polop, dada holan sekedar basa-basi alai ido tutu si tutu di bagasan tang yang ontong do pasatami marpangidoan kami tuho ali Tuhan asa hodo tutu nama masu-masu mandongani sude ulaon ni huriam HKBP Kebayoran Baruon dumobi mai dina berencana anakon ni huriam ima Edgar Hubert Diardo Purba dohot Geraldo Benjamin Manik dohot Teresa Gerda Lubat Tobing suang-songoni Geraldo Benjamin Manik dohot Naudita Yulia Olivia Siite berencana manjalo pasu-pasu parbagason sian ho ale Tuhan di hari-hari nanengro Leon Madina Sida hahi pason hagogo ondu mobi mai lasni roha ai pasu-pasu nabalga dui di ngulu nami ganup akan aporsea manjalo pasu-pasu parbagason ima nanaing jalon nasidah rap dot keluarga besar keluarga Purba dot keluarga Lubat Tobing keluarga besar keluarga Manik dot keluarga Sihite pasikop ma sakap ngeroh nasidaya le Tuhan ditikina anon asa tongdo tarbarita barita lasni roha sahat tu sadok tu luat nadao di bagasan tang yang ontong do pasal mingse akadongan nami ruasmu na di bagasan duka cita habut ni roha lumubima di keluarga ina nami nong nyalapo inang tapea boru samosir hasahodo tutun namandongani amanami manang keluarga nama rabot niroha keluarga hutapea asa tong do bui terhibur nasida jala bui tong ditiki na jonokon kembali muse marlas niroha suang-songoni nang acara penghiburan nasian huriaon tentu mangalion gogo nang dinasida saluhutna. Ali Tuhan tuhodo pasak nami rencana ni huriamon mamilit mangaririt calon situa asalam godang aka panabi anon di tonga-tonga ni huriamon asalam tudengganna parsaoran pakobasion di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu mai ali Tuhan pasikop ma ulaoni suang-songoni nang sude aka kebaktian sektor lumobi mamuse kebaktian padang sikola minggu di bagasan sadarion hodo tutu napasikopon saluhutna suang-songoni rapot saresot Kebayoran Baru nang upatu pahami dari Jumat nang ro tanggal 26 April nanilun amang pandita resot nami hodo tutu namandongani rapoti ali Tuhan asabui mardalan dot tinggan di bagasan dame dot holong masih haholongan
Ale Tuhan, godang nai akatangyang pangiduan nami. Marhite Dewan Koinonia dot aka kategorial di bagasan ih. Marhite Dewan Marturia dot aka seksi sending dot seksi musik di bagasan ih. Suang-songoni marhite Dewan Diakonia. Marhite aka seksi nadong di bagasan ih. Seksi kemasyarakatan, seksi sosial, seksi kesehatan, seksi pendidikan. Asa hodo tutu nama ngaramoti saluhut ulau nasida. Mubi mai di seksi pendidikan Rapdot sude program komisi beasiswa HKBP Kebayoran Baru. Mardalan mai ali Tuhan obartu lomon roham. Secara khusus upasatami sude akar ruasmu namar sahid satu tikion. Hodo tutu nama dongani nasida. Pasu-pasu ma nang pangubation aka ubat-ubatan na pinangan nasidai. Ben mai gabe perpanjangan tangan ni Tuhan nih. Pasahuton lomoni roham asa tibu malum sian sahid nasidai. Gabe boy nasida diari arena nang ro marpungu Rapdot tami marsaor mamuji pasangapon guarmu na badiai. Tuhodo pasat nami muse lasni rohanami Rapdot sude akadongan nami namun ulang tahun kelahiran, marulang tahun pernikahan di bagasan samiguon. Pasikop malas di rohanami ya Tuhan ajar-ajari mana sida mamilangi ari-ari ni ngulu nasidai. Asa dapotan rohana bisuk nasida maka mulai teon sude denggan di basam. Jala buitong di bagasan uduk ni roha mamuji pasangapon guarmu na badiai. Ale Tuhan kodang nai gulmit ingulu nami ganuk marsada-sada. Rapdot keluarga, Rapdot yanakon. Alai takasu hapur syahami. Diboto hodo saluhutna, jalatu pado baenon asa malasi roha hami, songon marolop-olop na keningan, ala saut sude tangyang pangiduan namion hobartu lomo di roham. Di bagasan Yesus Kristus, martangnya kami tuho. Amin. Amin.
yakon ma peleata tu dewata martang yang maita. Ale dewata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroan ni saluhut si leon lehon na denggan, dohot na saudi basa na mau diutus. Upasat hami ma siana ni leon mitu hami pelean nami tuho. Saya jalo mai gabe uap nang ucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparase yang hami peleanon. Patibulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriang. Dohot di portibion. Buhay marohanami mariti-hiti tondim. Asalamu tanda hami gudang ni si leon-leon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok muliate tuho. Mari hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanamina di Banua Ginjang, sai pinurbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapa hari, sesa madosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajaon dohot agung goni asangapon di pasu-pasu jala diramuti Tuhan Dewata Maho, disondakon Tuhan Dewata Mabuhina tuho jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan Dewata Mabuhina tuho jala dipasaorhon ma damena tutondim. Amin, amin, hudul majolo hita satokin, asa tenang hita, masih jalangan ma tu akadongata saudulan, di jolo manang di pudi, di kanan manang di kiri, hami sude, nah makobasi par mingguanon mandok selamat hari minggu ma di hamuna saluhut.